Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, mintalah kepadaku, niscaya akan kuperkenankan, akan kukabulkan. Shadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Doa adalah senjata utama orang-orang beriman. Doa adalah jalan keselamatan, tangga pengantar sesuatu yang dituntut oleh orang-orang yang berpengetahuan, kendaraan orang-orang soleh, tempat berlindung bagi kaum yang terzolimi dan tertindas. Melalui doa, nikmat diturunkan, dan melaluinya pula murka dihindarkan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 186 yang terjemahannya, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang aku, maka sesungguhnya aku dekat. Aku kabulkan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Hendaklah mereka itu memenuhi perintahku dan beriman kepadaku agar mereka memperoleh kebenaran. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Seorang bertanya kepada Ibrahim bin Adam, aku sudah berdoa, lalu apa yang membuat doaku belum dikabulkan? Dijawab, ada 5 hal penyebabnya. Orang tersebut menimpali, apakah itu? Yang pertama, kamu mengetahui Allah, tapi kamu tidak menunaikan haknya, yaitu mentauhidkannya. Dan berapa banyak orang-orang yang kita saksikan lebih mentuhankan harta tahta, kebesaran, pangkat, kemewahan, kekayaan dibandingkan Allah Subhanahu wa ta'ala, atau mentuhankan yang lain, mentuhankan ilmu yang mengandalkan, menganggap dirinya lebih hebat daripada Tuhan di dalam menghasilkan, menciptakan karya-karya, sehingga melupakan bahwa sesungguhnya alam beserta isinya ada yang menciptakan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan demikian pula berbagai kemewahan dunia, termasuk orang-orang yang mengabaikan kewajibannya, menjalankan sholat, menjalankan puasa, zakat, menunaikan haji bagi orang yang mampu. Sholat adalah salah satu bentuk ketauhidan, mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Masih banyak di antara orang-orang yang di zaman sekarang ini mendengarkan suara azan tidak bergerak dari tempatnya, bahkan melanjutkan untuk berchatting ria, bersosmed ria, dan mendahulukan kepentingan-kepentingan duniawi ketimbang mendahulukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara waktu yang dia miliki dalam 24 jam hanya sedikit sekali diminta untuk mentauhidkan ataupun melakukan ibadah sholat. Sholat adalah tiang agama, sebagaimana Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembah kepadaku. Artinya mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak mendahulukan yang lain. Yang kedua, doa tertolak karena kamu membaca Al-Quran tapi tidak kamu amalkan isinya.
Yang ketiga, kamu mengatakan cinta kepada Nabi Muhammad SAW, tapi kamu tinggalkan sunnahnya. Yang keempat, kamu melaknat iblis, tapi kamu mentaatinya. Yang kelima, kamu lupa terhadap aib dirimu. Kamu sibuk dengan aib orang lain. Dikutip dari Al-Madkhal ila Ulum Hadis halaman 3, karya Dr. Turki Al-Ufi hafidhahullah ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, bisa jadi doamu tidak dikabulkan bukan karena maksiatmu, tapi sudah dikabulkan dalam bentuk lain, namun kamu tidak menyadari, atau bisa jadi disimpan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk di hari akhir kelak. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, itulah renungan bagi kita untuk meyakinkan diri kita, apakah doa kita ditolak atau diterima, dengan mensyukuri apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik itu adalah doa-doa kita ataupun bukan karena doa kita, tetapi menurut Allah kita membutuhkannya. Karena itu, ketika kita berdoa, kita meminta, ya Allah, kabulkanlah doa-doaku, kabulkanlah harapanku, baik yang saya minta maupun yang saya tidak minta, tetapi menurutmu saya butuhkan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, semoga kita termasuk orang-orang yang beriman, yang menjadikan doa adalah senjata utama ketimbang kekuatan lahir atau kemampuan kita semata, tidak bersandar pada kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjadikan segala sesuatu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, marilah kita bersama-sama meyakinkan diri kita, doa kita diterima atau tidak tergantung amal perbuatan, amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seberapa jauh amal ibadah yang kita lakukan berdasarkan perintah Allah dan menjauhi larangannya, berdasarkan kecintaan kita kepada Rasulullah, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.